Bubagrani warrior rock tini norok no mairong yafar mabai norok nin bekabom hai matongka mani sin bekaka ba tangsa nai brok ja ba tongthok ja kata sin bekha besuk tongthok mane obo sing tai kisai ko dingni salsa bikideng nai tong mani ko kati kha kisa sing ma ha kaising tongthok ja su kata sin bekha nin no khongrogo mairong rok khai kaba kheto khai mai borjangnai rok omo hai rok krijat jere sinyangwa sing kai bu khani dol manang ba nin kami labro Navasandra ni no khongo bom haika salai ni ko mikiteng rok phalai ani bikha jeguri chei ko bono phalai salai jata bubagra no tama hambai no musung bubagra kai bo jiti tongko ai rok ko sinyo hani bagai ini sing tangjak ini mung tama ani mung kai sarita Mai kini sini buku jelas tidak berma, kini coba mau tidak yang kasih kawinnya sini, mana bubageran nahar mau kai sini tiba sana mau tangan sini bayar tabuk sini jadi tiba dapur sini tiba rasa kering jaga bo, kering jaga tong mana keribi gerak tong sungai berno kisah borje prusu gya was bono sugru we mane subai mane ka ka bono bakhak chang mano sini bakhak sama hamatai sim puba grabo hamja go awan mama hayine no tin no sanang ne sinti bara sorok nasikita tongchi joton phaibe jiri jeta sengkuri unu khong boro no jeng kisim sa tongmane je tongmane suba lainai kisimi sa relai jong joto jori meya jokon je bukhau sungmane je bukhak musung mane abno singru suba kha sabalain janai awan bagano ang sinti bara do forona te sana musungo oma hake haji sung joton logiri we phan baksa khalai thansa khalai sinti bara do phana kusukuti setelangan bagai sumo tabu sin bubagra sadi haisung sungno logiri tongo bono sungma sa juna slap fighting sajak sin bubagra grati bolang tubna bagai abono bagai sing logiri na bagai sinti bara sap kereng jagani keri bigra tongo abono sung suba khangke bobotai sin tibara da phate kusuko kasanai sin labi mo sijagi thangnai abon bagai no ang sanam sungo sini je tibara sarongno ang tai hambai tai jibaya poro sini joto tibara sa deba marongno joton ang thansa jaga phai sini bubagra subana bagai ang blakine sanam sungo asanan ko Haisen saya barir sini. Ini mungkin, ini sini. Mungkin kami kerja bermain, mande bola komite member. Oke, hamba. Ini ro di Pramotha, kai Samaj Sevi Kanai Sada Burma, TWF, kai di OITF, di Primary Federation, ang GS, Tiani Logi District Secretary tongo. Sing tini ro phelima ka hai, bobagirani mungui. Kisisa mairung baglainnya nih singoro phaijak naisani netrite ingkai naisano songkang ngai nu singtini oro phaijak beri bodolni oborok tongo sikla bodol tongo kai mo hakeno jekhane jeng bai korengkhai Tipramotha bai korengkhai ti Primary Federation bai korengkhai chini beri bodol bai korengkhai jeng jekono nogono khanakai thang chobalai hamia chaya kthei koba jotonom chobalai mosoba morning bisingtei bobagerani jotto samung naharmung jotono sasitun hunai lukurongno kobogino ani oke hisa kok samani mathak simana hambai